Sabbath ni kikhawm to lo, Sunday ni zong thunget a kihel zo sa cin ah, Topa thu ngen ngen in ah Topa in ah ama hoihnate hong musak in. Hih ka khena, ka khe gukna bang pen lamdang peuhmah in. Na cih takah na hih ciangah kei zong ka khut mah kilawng in Topa hih ka khe dam. Bang hang a hih bangah ka khe, hih bangah na nidangah hih bang natna nei lo hi lo a, tu-in ah ci-in ah khut tho in tu-in ah cih ciang ka khut ka zuk cin. Topa aw, bang hong deih na hiam, koi ah pai ding hong deih na hiam, kum sel paite a sui ding hong deih na hiam ci-in kei uak mah paupau in ah Topa tawh lawmta dan ah bang a ci ding hong deih peuhmah nei ka Topa in gen hi ve bang ci ngaungau liang a khasia peuhmah pian in. Ka natna pen hong piang tawm baih mai e. Tua dan a hong om toto in ah thu ka ngetnget a leh tu zan ka thunget uh zan a Sunday pen mate. Tuni a pen ka hi lam, tuni a kipan ka hi lam hong nuam tua. Tua ciang a zan ciang a numang tung hong hong in, numang kiang zong a gen in a, numang in zong thu hong nget in a, ka hi lam cian lai ahih ciang a ka hi lam thu ngen in a, Tonpi tawh ka thumna khut kilen a, deih tak a thu ngen pi a pen ka hi leh, tu zan sung bang zong nuam ka hi. Tuni ceh zan khawng ahih ciang ka muan ahih ciang ka men leh kiom kong thei lo tu leng zong ka khe pen a sang a, hih bang a ka tut leh tutphah tungah a ngah hamtang ci dan, sabuai tungah koih to ci dan tungah ka koih hi. Tuni peuhmah tua dan a om vet lo a, ka khe hih bang a hong theihna, thungetna Topa in a kei tungah Pasian nasepna lamdang thungetna hangin ka natna dam hi ci. Nungteng mai le i biak Pasian mai-ah tua ciang ka hong ka lungdam Peter nihna a lian 3 a neu 13. Eite Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizat kei hong mun a thak le thak a hang hi. Amen. Te khempeuh kihei kik un la, thuman thutang in gamta un, Pasian vangtawng tung un. Hosea a lian 12 a neu 6. A nai om lai na mah bia mah. Hong in la gamtat hoih in, gam nuam a teng in la, thuman in om in la, te lian 37 a neu 3. Thawngsa lian 3 neu 11. Pasian in kina ahih manin kina nei lo mi in zuau hian ahi hi. Johan masa lian 4 neu 8. Late nambat 4 neu 4. Amen. Hosea a lian 10 a neu 12. Egypt gam sungah Topa in Moses le Aaron kiangah, tu kha pen note adingin kum kipatna ni hi ding a, note adingin kum thak sungah kha masa ni ahi ding hi. 11 zong na sim lai le, note ading kum kipan thak hi na. Pasian in ah kum 430 sal sungah omna mawhna kum pen sim thak. Israel-te khempeuh mai ni, saltanna panin a kaihkhiat khit, a paikhiatpih a kipanin a note ading kum kipatna hi ci hiam ci nei. Ya, Egypt-te a kihel a mi khempeuh pen, minam khempeuh pen Pasian i tanu taphate hi na hiang. Hebrew minamte pen firstborn son ci-in ah a tuam vilvel a ka teel hi ci-in. Firstborn son i cih ciangin ah Topa, Topa hi na, Topa i cih pen gamluah. Tadangten gamluah lo. Topa in gamluah. In Topa in zong Pasian pen Abba ka Pa ci thei lo. Tua ciangin ah ei zong Topa za i ngah theih nading a Ta upa Jesu nong tan in ah, Jesu i up takte zong ta upa hi pan hi. Pasian ta mawkmawk hi lo, Jesu a om upna ngah mi piangthakte pen ta upa, gamluah hite. Ci hi ni a, Israel i suan le khak, Abraham suan le khak a cih pen ni a, Israel suan le khakte hong hi na. Ci le sa Israel suan le khakte pen in Pasian tanu tapa hi thei tuan lo ve. A yang ci le sa Israel ahi lo phialte zong Jesu Khazih a up takte kha lamah Israel i ngiat in Abraham suan le khak suakin ta uk ka za gam luah za kingah. Ahi zongin ah Lai Siangtho a ya Pasian a it mite taina hilh hi ci ciang maw. Hilhna om a le bel taina om a le bel tua pen bel hong ki-it lai hi ci hi lo dia. Lena a masa lam a sinna pen bang gen hiam ci le, pate na a tate, pa in a taneu khat pen kum 2 kum 3 pha khat pen i khut me pan la amah kilengsak lam sia la pen suang tung pal khat le amah tuk ding. Tua ciang a pan pen amah kilengsak a pan tua naupang pen a ban ban le lam sia na. Suang tung pal khat ciang tua naupang pen tuk lo hi ci. A pan dom hi le a pan dom pen. Tua tawh kibang in a Israel te Pasian in a Egypt pan paikhiatpih a kipan tonpih ngiat, kem ngiat hi ci. I lesson in hong gen maw. In a tua ciang in a a tuk ding tak ciang in a Israel te Pasian in dop kai khia. Tua tawh in a thu hilh pan tah to hi ci. Pasian deihna bang ta khol lo pia in a a hiang a taina le thuak khol lo hi le bel Pasian in ta an sim lo hi a ci pian ei vei le sim lo hi a Lai Siangtho te Hebru sungah Pasian in a it a tate hilh hi, a san a tate khempeuh sat thei hi ci. Tua hi leh Pasian hilhna, Pasian pate hilhna, pate taina, hilhna ngeina na ngah kei a le nang pen ta taktak hi lo in a zawl ta hi teh ci. Tua hi ciang a Pasian in ta taktak an sim leh i siatna khat om ten thuhilh sat huai le zong sat ci. Tua in hong kisat a hong kitai le bel a lungdam huai dih dan ahi ve maw. Paunak sungah a ta a tai nuam lote pen in ta mudah hi ci pah maw. A ta a it ten a limtakin thu hilh hi ci. Tua hi ciang a Pasian in bel thu hong hilh ciang a itna tawh hong hilh. Pasian thu bang a i nuntakna dia itna tawh hong hilh hi na. Thu na mang khol lo na piang hilhna taina i thuak kei le bel Pasian in ta an sim nai lo a hilh tak dawn sa lo dan na hi tuak ahi lo. Eite pen tuni dong mah lampai a sinsin lai ding naungekte tawh mah liante huai laite i hi tam? Ahi kei leh Moses bangin ah Egypt mite in Pasian mi teltuam ahi thei a, mi zat thei a, Moses bangah mi zat thei dinmunte ah i om huai ta tam cih khat ka phawk to a. Tunin keimah in thathak ka ngahna hi leh a kisin naungekte bangin ah i hih huai nawn kei zaw a, tua a kisin huai naungek banga om naite a makaih ding, a pantah ding dinmun ah om huai ta hi zaw lehang a hoih zaw tam maw ci-in ah tunin ken thathak khat in ah la ing. Keimah thangah ah kikuppih khat kim tuah lungdam. Isaiah a lian 60. Kong gen nop pen a lian 60 a neu 1 panin ah 5 dong a ban a ban in suksuk ding kong tel ahi. Tua in ah hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah ka lunglop loh pen om pong mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Kawl lai in ah ten chah lawh len lawh nang tho inla tang in ci ahi ve. Tho inla tang in a cih la bang sa leng a kilawm mahmah ding ngai hi mate vai. Te bang i thei lo sang ngai leng. Ahi hang hih ei Lai Siangtho sim leng tua dan om lo kei mawk ahi ve, bang hi mawk hiam? Hong sim ning aw ei Lai Siangtho. Jerusalem khuapi aw, i pau phot ahi ve. Tho in, sun ni bangin tang in. Topa minthanna in nangmah hong tan zo hi. Jerusalem khuapi aw ci hi. Tua hi a siang tawng i let zong na en in ah Jerusalem khuapi cih bang a laimal om pha kei bawm mate. Om lo hi, bangbang hi ta leh ei tua tawh buai kei ni in ah Jerusalem khuapi dinmun ah Kawl lai le Mang lai ah a kibang lian pen bang hiam cih leh nang ci, tin tha lo. Tho inla bang ci ding? Tang. Tang ding. Tuni thulu ding pen Revival and the Christian Life. Khanlawhna le Christian nuntakna thiam kikum hang hiam? Kawl Lai Siangtho sim pen khat ahi hangin ah a banban in nga na dong pai to ding hiam? Tua masa in ah tho inla tang in, i tan theih nadingin tuni a om hangtuang pai lo nau sanggam khempeuh in i thawh kul hi. Mate guai, i thawh kul hi. Tho lo pipi lum sasa in kitang thei lo. Tua manin tho cih pen bang hiam? Tho i cih tektak ah revive, piangthak a cihna. piangthak inla, a te bang ci, na neih khuavak pen tangsak in ci tua hi hi. Tua man tuni in ah Khristian nuntakna piangthakna a kisam ngiat. Adventist hi ing ci in ah kum 20, kum 30 i hihna pen a thupi lo in ah, kum 1 i hihna zong tawm lua ci om tuan lo in ah, a thupi pen bang hiam cih leh kha lamah piangthak a, pianthakna tawh piangthak a, Pasian i hong piak a vang pen i tansak ding kisam pha mahmah hi ci in ah hong ni. Teni a len yau la ni, nang tungah khuavak hong tung zo hi. Tua khuavak pen bang khuavak hi ding hiam? A taktakin ci leng en khuavak nei lo hi hong tena. Ei pen bang tawh kibang hiam cih leh kha tawh kibang hi. Kha in amah kupai a len yau nei lo. Kha in ah hih leitung hong kap kikna khuavak pen koi pan nai ta? Ni hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen ni bangin a kigentehna tampi tak na om. Tua man tua ni ahi ni pan a i ngah Topa Jesu khuavak tawh a kitang zo bek ding hi ci in ah a thakin ah kawk thei nading in ah deih hi hang. Paisuk lai leng, ထာဝရဘုရား ဘုန်းတော်သည် သင့်ပေါ်မှာ ပေါ်ထွန်းလျက်ရှိ၏။ Pasian i vang in nang tungah hong kilang khit zo hi. Jesu lo en in မှောင်မိုက်သည် မြေကြီးကို ဖုံးလွှမ်းလိမ့်မည်။ Khuamial in ah hih leitung tuamcip ding hi, tua ahih manin tang in a ci hi. Mate. ထို ထပ်သော မှောင်မိုက်သည် လူကို ဖုံးလွှမ်းလိမ့်မည်။ Hih leitung tuamcip ding, tua khit takteh bang tuamcip ding ci? A masa leitung a nihna bang? Leitung mite tuamcip ding ahih manin tho inla tang in. Telsiam in Topa'n pha piaksak ta hen. Amen. Tuni in ah i khuavak pen Malay ah zong kitangsak thei. Mate, US i tunte zong kitangsak thei tena. Tua khit tak ciangin ah Kawlgam ah zong kitangsak thei. I tuntunna mun ah i tangsak loh khong a tai. Bang hiam cih leh hih leitung bup pen a sawt lo in ah khuamial in tuamcip ding a, a sunga mi khempeuh zong tuamcip ding hi. Tua khuamial bang khuamial ahi ta? Na hak dip kuat hoih mahmah hi, ute naute. Mawhna. Tuni in ah i ngaihsut ding thu tampi tak om hi. Khristian nuntakna khuamial in ah hih leitung tuamcip ding, tua khit takteh ei Adventist innkuan sungah zong tuamcip ding hi lailai. Tua man khuavak i neih kei leh i khuamial tawh a kisi khawm ding hi ci in ah i Lai Siangtho theisak nuam hi. Tu bangin ah ngaihsun lehang khuamial in leitung a tuamcip zia dan na phawk thei na uh. Ka neu lai in ah video khawng, TV khawng et ding pen khuata baih lo. Tua et nop manin ah ka kipai. Tedim ah kipai in ah zan kitam ah a ki-en sim hi lai. Ahi hang tun leitung bup khempeuh tuamcip hi a ci mah bangin a hoih tawh hoih lo tawh a vekin a tuamcip in ah innkuan sung nangawn ah tua khuamial pen hong tung hi zen. Hih TV te, internet te, Pasian a ding i zat kei leh dawimangpa i cosmic power a vanglian mahmah khuamial hong hi ding hi. Tua pen kamsang hun tampi tak gen khin zo. Teng bang a pen a tamzaw Korea zalan a deih ding hi. Tua Korea zalan a hong pai khen a themcik gen nuam ing, a thei kha na un a. Korea myantamite khempeuh le a hui khempeuh pen a thoh ma in ah dawimangpa devil kici in ah, tua pen ka stick sungah om lai. Tua devil a cih uh na sui mai-ah ki-ap, surrender ci a Mangkam ah ki-ap ngiat hi ci lai. Ki-ap ngiat in ah a huite uh pen thupha pia ngiat hi ci, tua thupha pen van thupha hi ding. Dawimangpa mai-ah ki-ap ngiat in ah amau pumpi mah zong ki-ap ngiat in ah tua pan ah hong pian ahih manin ah leitung bup zel khin zo hi ci. Europe nangawn ah, hiah America dongah Korea te zatlan pen mi khempeuh suai khin ta. Tua tawh leitung bup tuamcip hi ta. Tua pen nambat khat hi pan lai. A dahhuai zia dah, a min bel gen kei ni in ah, kei zong hi ning in, no zong hi thei nu cin. I siapipite zite na bang khat vei dan bang ciam cin. Nai 7 pen thunget ai le sagih, sagih, sagih thunget ai le maw. Tua thunget pen ngen zo ngiat lo bang hiam cih leh nai 7 ciang Korea zatlan pai ai ciang it lah lua. Pah mang ai ve. Kha lam khim a si hi tai. Tua ahih manin ah nilai ni nai 7 kikhawm sawnsawn. A lungsim pen kikhawm. Hi lo zong a pumpi khawm, a lungsim kikhawm lo ahih man bang ci? Sei sai. Ka puak tai ve. Tua ahih man bang ci? Hih, tua hun lai-a pen bel khui zong ngah mengmeng lo hi tam. Myaung ti pan ang pai hi na. Khum ci lai ci nai ve. record sim hi ci. A ciate ciah vilvel in thudang mahmah gen loin tua a khum pen en lian hi ci. Nidang lai na nai 7, zingsang nai 7, nitak nai 7. Innkuan kaikhawm in ah a thunget hun pen hi thei nawn ngiat lo. Bang hiam cih leh pu le zat lan pa mai lua. Tua en kei le pen ihmu thei lo mawk ai. Tua dan om lo ai. Tua en kei le ihmu thei lo. Tua pen a ning tong bek kigen lai. Tua pen leitung bup tuam cipin ah ei Khristian nuntakna inn sung nangawn pen a tawpna hong tung hi ta. Tuni Kawlgam pen nuamhuai mahmah napi in a dahhuai mahmah, khalam makai siate ading, kote ading pha deuh in ah khangno makai lai ka man ka dah mahmah, ka gengen tampi tak om khin ai. Bang hiam cih leh za YCC Center nangawn ah bang hong om ta hiam cih leh tun Kawlgam ah hih smartphone i cih touch screen te maw, tampi takin lei zo hi ta. Man tawm nawn lo takin lei zo ta. Tun SIM card pen 1500 tawh kihawm ding hi lai. Mi khempeuh nei. Tua pen khangnote pen biakinn sung pai uh takteh a tamzaw in ah tua nei manin ah hih ci bangin ah hi un ah en en uh ahi ve. A geina i khawng pai in ah hi lehang pen khel ziau in ah Lai Siangtho in hi bilbel ahi ve. Siate om nawn kei leh text a mun khat i cih phei le pen bel a tuamtuam, a tuamtuam. Van ah a kikhah khempeuh download ah en thei ciaciam na. Biakinn sung nangawn ah khim zing hi ta hi. Innkuan sung ah khim zing in ah, biakinn sung nangawn ah khim zing in ah, i mimal lungsim nangawn khim zing hi ta hi. A dahhuai mah. Tua man tun i Khristian nuntakna a mal a mal in i kisilh tel kei a, Pasian hong piak khuavak i silh kei leh, ute naute, tuni in ah a dahhuai thu tampi tak om hi. Pu Zo Siam Lian a hong pai in ah nasia takin ah kamsang nu lai tawh hong gen takteh, mi miuh ci ni, Tahan i cih khawng ah Korea khui pen a kihal ziahziah hi. Tun a lei kik phial uh ahi zong keima i mitmuh tawh a kihal hi. Pastor Thawng Mung ten bang a hal uh pen a tuat uh takteh a lei khempeuh teng khat val ci lai a hal uh maw. Tua man Korea zatlan a kipan video zatlan a tuamtuam a vekin ah tuni in ah i lungsim pan paikhia in ah a taktak zong i paikhia tu hi. A hia a khui na hal hang na lungsim a kihal kei le bel tam lamdang khol lo kha ding hi. Masa ni hal ding pen bai ta. I lungsim Kha Siangtho tawh hal in ah a thak meikuang bangin ah kuang thei ding Topa'n pangpiak sak ta hen. Tua manin ah i ngaihsut ding tampi tak om ta. Naupangte khantohna dungzui in ah manlang mahmah, den mahmah in zo. Hiah siangmung note tawh na kikum lai uh mate. Bang ciam cin guai tu hun naupang pen lamdang sa hiam. Themcik khat na tawisak thei pah hi cin tun thei. Kei bang thei nai lo ka tate dirsa thong teng na hi mang thei lai. Tua man khangto a khawk zong khangto tua mah bangin ah nakpi takin i kikep kei le dawimangpa in tua khempeuh pen a khut zat a lian mahmah khat ah a zat hi mawk na hi. Spiritualism cin kha tawh nasepna tua teng khempeuh pen a kigawm ngeingai hi ta hi. Tua man leitung pen khim bangin ah zing in ah mihing sung nangawn a zing ding in ah dawimangpa nasepna hi ta hi ci in ah i thei. Tua man khangnote in ah hong hanthawn nuam ing. I lungsim i pumpi pen Pasian deihna bangah i kikep kei leh dawimangpa nungah a kizui, nisim naisim in ah a kizui. I lungsim pen Pasian le dawimangpa a kituh den na hi. Tua pen en The Great Controversy ci a, The Great Controversy takte vantunga gal kisim dan bekin na ngaihsun kei la. I lungsim ah to nih pen a kituh den. Dawimangpan kei a ci, Topa Jesu ka sisan manpha, tua ka leisa kei a ci na hi tegel pen lungsim galdona a kituh den. Pen tuni na lungsim khempeuh Topa kiang a pia in na ap kei leh dawimangpa pen a nuam lo ding hi. Tua man kamsang nu bang ci, minute 3 halta in thungen lote a hang sa mahmah ing ci. Minute 3 halta in thungen lote a hang. I vekin a hang vive kha nei. A hang cihte, tate khawng hang saisai kei dan hi lo in ah, hangsan dan ahi ve cinopna mate. Cinopna, thungetna mahmah zong innkuan sungah a thakin ah i Khristian nuntakna mahmah i kep kul ding hi. Bang hang hiam cih leh thungetna om lo ding ah Khristian nuntakna kinungta zo lo ding hi. Thungetna lo tawh i maban kisuan lo ding. Tua manin tuni nang pai u le nau sanggam khempeuhte, gam thumna a lunggulh a hong pai hi uh. I zot nading gam thumna pen khim bangin a zing, kuantana zing ding kipan ta hi. Sunday law zong auh khin. Yangon kong pai ni in ah, thu hong thang in ah, Sunday law auh khin hi, kumpipa in ah. Tua pen ama i naingan daw hi ding in ah, Khawlkhat ta hi, bang ciah Taiwan in a la sang ta hi ci-in ah hong kithansak ziahziah. Tua bang ka cihte pai nawn ken ci zong i tuan sam lo maw. A thu ah i leitung hun pen manlang takin kikhel in ah hong pai zatzat in ah a sawt lo in ah khim bangin zing takpi ding ahi lam i theih ding tei mahmah hi. Tua manin ah khangnote in ah, nu le pate in ah i tate a kipan innkuan nuntakna bang tawh nungta ding hiam cih leh, nambat khatna Lai Siangtho sim, nambat nihna thungetna. Pasian tawh hun tampi a late in ah gualzo bek ding hi ci. Bang hiam cih leh i mai tuah ding Sunday law te, Jacob trouble, Jacob lungkham hun khempeuhte pen tua kipanin ah kha an tawh gilvah taka a na dim khol lote in tua tak pen paltan zo lo ding hi ci. Tua ahih manin tuni in ah i lunggulh a i hih taktak ding pen Pasian tawh kinai pen ah ama thu tawh i nuntak kei leh, tua ni takteh kei kipuahpha lel ning e, tua ni teh a lulu in piangthak hong pai teh cih dan in ah hi thei lo ding hi ci-in ah teltakin gen nuam hi. Topa, thupha khat peuhmah nong piak kei leh hong khak kei ning a, ci-in deihtakin ah gak hi ci. Bang hiam cih leh a lawnkhak pa pen Pasian ahih lam a tel takteh a gak na hi. Amen. Tuni in Pasian na lawng hi ve. I biak Pasian pen a kilawng thei, mate, a kimu thei ahi aw. Na mu nai uh hia? Jacob in ah deihtakin gak in ah lawng in ah, Topa, thupha khat teitei nong piak kei leh hong khak kei ning a cih mah bangin tuni in ah hangtuang pai, kum sia lang pai u le nau sanggam khempeuhte in ah, Topa, thupha khat peuhmah nong piak kei leh tuni a nuntakna piang lo ding. Nangmah kiang pan hong pai thupha kisam ung ci-in ah Pasian kiang thungetna tawh a buan thei ding thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tua ahih manin Jacob i cih pen a khiatna mi khem zuau phuakpa hi. Eng tua ni a kipan Pasian in ah amah sangin ah thupha a pia ahih manin a min Jacob kici nawn lo, bang kici? Israel kici. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Tuni in Topa na buan a, Topa kiang pan thupha na ngah ni, nang pen Israel, khalam Israel taktakte hi a, upna tawh khalam Israelte hi a. Amen. Amen. Tua pen upna tawh khalam Israel i hihna, i gualzawhna tuni in bang hiam? Ahih kei leh dawngmangpa inn sung dong nangawn hong gualzo in TV tawh, Korea zalan tawh, Watu tawh, Watu bang om lai. Watu khawng tawh dawimangpa zo. Tua khit takteh bang, sukha pianpian e, amah Watu pawl hi na amah. Watu zong pen ahih theih leh hal ding, i lungsim hal masa ding, tua Watu tawh khiat hal ding, nusia ding. Pasian in deih lo, i ute naute deih lo takpi, Watu. Bangten fiction, FICT, fiction mate. A kineih dandan i khawng pen bel Topa'n deih pen. Tua pen i lungsim sungah a kineih khel in a taktak hi thei ngei lo i nunna. Tua teng khempeuh Watu a kipan Pasian sanga i letsak zawhna khempeuh pen i paih ding ta hi. Bang hiam cih leh i vang a tan theih nading tua tengin Pasian hong piak vang pen khakcip hi ven. Tho in ci i thawh ding bang, Watu teng nusia ding. Thungen ngei lote bang ci, a zah nih a kiap thu ngen ding, Pasian buan ding. Lai Siangtho sim ngei lote bang ci, Lai Siangtho phen a sim ding, thu ngen. Tua pen Khristian i nuntakna ding. Tua pen i thawhna. Tua thawhna a om masiah i tungah khuavak hong tang thei lo ding hi. A telsiam Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tua tuni i nusiat ding bang, i thawh ding bang. Mate gua i thawh takteh, pawlkhat ten bel a thawh hang sun dong a luppih puan tawh pai chengchang thei mawk leng maw. I thawh takteh i luppih puan teng suahkhia sam hi lo hiam mate. Lulun. Nang zong tua puan hau. Mate, na lawmpa tawh na kikawikawina puan teng khawng mah tawh pai het lo ding na hi. Tua mah bangin i thawh takteh a deihhuai lo puan khempeuh suahkhia in a thak, a thak lua kisa numeite bang pen ma na thum vei bang ken pha pai lo na om ta. Makeup bang pen a sa lua le phiat ta mate ta. Ai na, tanakha khawng. Ei bang Kawlgam mite mah min a tanakha mah lum ta buangin tanakha mah nu deng a lungkimte le tanakha mah i kim nawh. Nukte bel lawmten Kawlgam mite cin theihna nei bilbel sa min bel. Tua ahih manin ah cinopna mah. Tuni-in ah i thawh ding, i paihkhiat ding, i thawh takteh i ken nawn loh ding, i thawh ding pen innkuan sungah bang om hiam? A tawpna ka lungsim ah bang om? Nungkum pen ka taten video nget cih tak ngen, kei pen video deih lo. Ka lawmnu zong video deih lo. A tawpna ken lel hi mawk kai. Ka lelna zong bel Sia Thang, koi a, Sia Kimate a piat takteh Sia hehpihna tawh hong laksak in ci sese. A hehpihna pen pualah piang kai ve. Ka zi ka na ngen lailai cianga ken lel pian. Naupangte zong neu lai hi, a golte lei ding. Hoih kei ci-in ah ka deih loh penpen a nei hi. Tua mah bangin ah ka tate saihak pah lian hi. Saihak pah lian hi. Video ka neih ma un ah hun zong pongman nei zo hi. Tua pen ponpon le na kong gen. Video ka neih uh takteh hun bel nei zo napi ung a nai pen nak ciah den. Na tua ciah le video zuak kik ding kai aw ci-a chengcheuh den. A zuak taktak ding ciang a la kei zong mun ngawng ka hiam aw khat. Lo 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 te kibang leuleu ve. A hiam hun tampi tak bel ngah lo kai mana en bel en man kei. Siang bel en maw en man kei mai. Pena ka cih nopna video nangawn ei a dingin ah Pasian tawh i kizopna hong sukha ahih leh tua pen hamsa lo takin ah pia mai le nai kei le hal mai leng zong ahi lo ding. Ahi lo ding. Tua mah bang tuni no zong kingaihsun sin a le guai. I thawh ding, i pai ding tampi tam khat. Nek le dawn a kidek zo lote in zong tua nek le dawn hangin ah Pasian nang tua hong tan lo khuavak tang thei lo ve ne. Tua khuavak tang kei mawk le nang khuamial tawh sicip ding ve ci. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh suak hen ah Pasian hong piak khuavak tawh i tan ding kisam ka sa hi. Tua khuavak nei le hang bang kisuk ding promise a nungah zui zen hi. Hih Lai Siangtho sim ngei nute ah a thakin kei tawh sim khawm hi. In ei Lai Siangtho i sim dede bang hiam cih leh Kawl lai-ah peuh kician zaw zanzan in ah a neu 2 pan sim ni. A neu 2 ciang zo ta hang mate. A neu 3na pan sim ni le nangma khuavak sungah ci uh le nangma khuavak sungah minam dangte hong pai ding uh a, nangma tankhiatna sungah kumpite hong pai ding uh hi. Amen. Minam dangte dena ka cih i khuavak ahi thei lo, i Khristian nuntakna Adventist hi napi hangin Pasian hong deih Adventist dinmun ah i din theih loh i pohtehna na khempeuh suakkhia in tho in ah Pasian hong piak vang tawh tang hi lehang nambat khatna midangte khuavak sungah midangte tua khuavak sungah hong pai ding hi. Nambat nihna kua hong pai ding? Kumpite zong pai ding hi. I kikhopna biakinn pen bang hi ta vai min thei nai lo lai. Adventist. Seventh Day Adventist. Hi lo, hi lo, a mun, a mun. PWTC. PWTC. Chungkit. PWTC. Chungkit mah lo. Chungkit ci mai ni. Zong thei bolbol keng in ah. Tua i biakinn bangah ka ngaihsut takte ngaihsun sin ua le tua khuavak tang leng minam dangte hong pai ding ci. Minam dang kuate hong pai ding? Malite, tua khit takte kua? Sente, tua khit takte kua? Kalate, ei kiang pai ding ai. Tua khit takte Malay kumpipa nangawn hong hawh dingin hih khuavak bang hi mawk hiam ci-in ah hong kan ding hi. Amen. Tua pen Lai Siangtho in gen khol khin. Tua le tunin ei a bang ci, guai ei a bang ci. Mate, kei a kipan khat le khat. Tua zah dong ding Topa in khuavak in ah eite hong deih hi ci-in ah a thak in ah khat le khat na suai hang. Nambat li sim khawm ni. Na kimkot ah, na kimkot ah khuadak in lam uh in. Na mite kikaikhawm in, nang kiangah a ciah dingin hong pai uh hi. Na tapate gamlapi panin hong ciah ding uh a, na tanute naungek bangin hong kipu ding uh hi. Amen. Tua khuavak tang ngawlngawl lehang na khoih dih ven mate. Ahi zongin nambat khatna, na kimkot khuadak in lam uh in. I Khristian nuntakna i kimkot khuadak siam ding kisam mahmah hi khat veve. Khuadak na piang mu kei viau mate guai. Khuavak in a pai in a mai-ah taih phei lai. Mu lo thei lai zen hi a. I kha lam mit pen Kha Siangtho in hon kei leh ahi mahmah lo pen. Tua manin tuni-in ah tho dingin ah bangci ding, khuadak ding, limtak en ding, i leitung nuntakna bangci piang hiam, naingan yi bangci piang hiam, lungmuan yi koici ciang tung hiam, i prophecy i genkholhnate in ah koici ciang tung a, kei koici ciang tung ka hi hiam. Tua khit takte hih ciang tung ka hih man koi ciang kei maban nei lai ing a, ka tun nading puan bang hiam ci-in ah teltak a a mu Adventist te hi. Tua manin tua dong in ah i pianthak kei leh tua khuamial in ah leitung bup khit takte mi bup mihing sungah mial ding hi ci lai lai hi. Tua manin ah a nuai simkhawm lehang bangci, na mite kaikhawm in nang kiangah a ciah dingin hong pai ding uh hi. Na tapate gamlapi panin, amen, i tapate nangawn hong ciah ding ahi aw. Tuni-in ah Khristian ahi pastor-te tate tampi tak a pa kiang pan taikhia, inn pan taikhia, biakinn pan taikhia, hong tung zo nawn lo tampi tak. A dang i ciah leng a tapa a mawh mahmah vat hang. Kua mawh masa hi ta? a pa hi kei le a nu a nin mawh. Pasian piak tavuan ci lo hi a. Ta khawng om a theihna neihna tampi tak piangsak teltal in a na guai. Tampi sak tak piangsak teltal khuak la puak zo lo tua pen Pasian ni khat ni tak teh hep Isaiah sung a bang ci kong piak tute kawh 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 science hong sim ding. Kan tuni-in ah tua bangin ah na khuavak a tan kik leh gamlapi a om hong taisan na tate nangawn bang ci na khuavak sungah hong ciah kik ding hi. Amen. Oi, tate a tai mang om hia? Ai kei le na ngaihsut ding uh ah ei tawh om khawm napi hangin a mang kha khat a biakinn sungah i tate tu napi in ah a mang kha khawng hi tam. Biakinn sungah tut bongbong a thupi hi lo in ah a piangthaksa i tut ding a thupi hi. Tel Siangtho pan huang piaksak ta hi. Tua man tu in ah innkuan sung khuavak pen nambat khat hi. Innkuan in i tate tawh piangthak ngiat lehang i pawlpi pen piangthak ding hi. Bang hiam cih leh pawlpi cih pen innkuan kigawmkhopna pawlpi na hi. Tua man pawlpi bup khempeuh a pianthak theih nadingin a masa in ah lutang ahi ei nu le pate in ah i tate i zite innkuan bup in ah tavuan ni hi hang. Tuni-in tua khuavak tawh a tang hi in ah a vak hi lehang nidang lai in ah na hong simmawh kha phial manteh, zu le za tawh kidiah kha manteh, na khuavak in amah hup in ah tua khuavak ah hong ciah ding hi ci a nak hong gulhuai lua hi. Tua khit takte sim lai lehang na tanute naungek bangin hong kipua ding hi. Naungek bangin hong kipua ding, i kiang hong tung ding hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah a bek khempeuh khuavak sung hong kaituah ding hi. Nga simkhawm ni. Tua ciangin, ci ni le, tua ciangin nangmah in mu in, na maitang dingah na lungsim lingin na lungdam ding hi. Ai, tua ciang ci pak ni. Tua ciang nangmah in mu in, nangmah in mu in ci bang mu ding? Bang mu ding ta guai? Khuavak. A tunga a piang thute mu ding, na tate hong ciah kik ding na, na tanute hong ciah kik ding. Mate, i veng i pam a hausate in ah i khuavak lamdang sa in ah i biakinn ah hong pai ding. Midang dangte teng kiangah hong pai ding. Tuate mu in ah na lungdam mahmah, na maitai ding hi. Amen. Tua lungdamna pen tu in ah kisia sim thupha hi ci-in ah theih ding sam hi. Sim lai ni. Bang hang hiam ci leh, bang hang hiam cih leh tuipi tawnin nangma kiangah van hong kipuak ding a, minam dangte hauhna khempeuh nangma kiangah hong tung ding hi. Amen. Guai, hih ka sim takteh ka dip ngen. Pasian adingin i vangtangna ki-ap taktak lehang, tuni-in Adventist ahi nang le kei hau hang. Ang Pasian ama nasep nadingin a mihaute van hong koih ding a, mihaute sum tawh Pasian nasepna kizo ding hi. Amen. Pasian hau ahi aw. Pasian hau hi. Tuni-in a hau lo, tua hauhna ei kiangah hong pai thei lo lungsim in ah Pasian hauhna le hih theihna a khakna hi. Tua man tuni-in tua khempeuh a hong ding in ah hang tua a kikaikhawm hi hang. Topa hong teel tuam hi ci-in ah Topa min a thakin phat hi hang. Tuipi nangawn in tat nai nawn lo hi ci-in ah. Tuipi in ama hauhna hih tak bangah tua ci-in ah hang Lai Siangtho le mang hih Kawl lai sim pak ning aw. Bang ci hiam cih leh ထိုအခါသင်သည် ကြောက်ရွံ့ခြင်းနှင့် ရွှင်လန်းခြင်းရှိလိမ့်မည်။ Na lungtong lo ve, ဝမ်းမြောက်လိမ့်မည်။ အကြောင်းမူကား သမုဒ္ဒရာ ကြွယ်ဝခြင်းသည် သမုဒ္ဒရာ ကြွယ်ဝခြင်းသည် ci hi a. Hih tengah bel bang ci hi ta? Tuipi in van hong puak ding hi ci leng lang bang pen bang van hi diam thei kha. Ahi hang Kawl Lai Siangtho sungah tuipi in ama hauhna hong puak ding hi ci. Ama hauhna. Tuipi hauhna bang hi ding ngaihsun uh. Tuipi cih pen Mangmuhna sungah tui pen bang tawh gen tei? Mi hon mate. Mite in ama hauhna, oh, Pasian na sem uh. Hong tum ding ci hong tawh. Nang nop ding ngaihsun uh. Tua khit takteh bang ci? တပါးအမျိုးသားတို့၏ စည်းစိမ်သည် သင့်လက်သို့ ရောက်လိမ့်မည်။ Minam dangte hauhna na khut sungah hong tung ding hi, siapa Khai. Ei bel minam dangte hauhna i khut sungah hong tung gen lo, minam dangte hauhna khut sungah suk nuam a paipai gam thumna a lunggulhte hi a. Bangmah hi ta leh tuni guai gam thumna i lunggulh kawm in a gam lina zong i vekin lunggulh zel ding in a hangsan nuam ing a, a lunggulh. Gam thumna bekbek nong lunggulh uh leh bel gam lina pen tan thei ding hi a. Tua man tuni in a gam lina tawh kisai nuntak zia pen gam thumna na ngah ma uh tu mahmah na neih kei uh leh gam thumna i hauhna tawh a kipuk ding hi ci-in ah hong telsak nuam hi. Tuni-in Jesu i neih nak leh tua Jesu Khrih in eite hong zemin hong tangsak ding a, minam dangte in ah i gimna, i gimza in ah hong bawk ding uh a, minam dangte hauhna tawh Pasian na kisem in ah a man ding hi lo. Pasian in ah Lai Siangtho Lui sung minam dangte hauhna zang hi lo hi a. Koi tak a zang hi ta? Ngaihsun pak sin lo, koi tak a zang hi ta? Jesu suahna minam dangte hauhna tawh hong pai uh mah tawh. Tua hi lo, a mui bon mahmah khat om lo. Jerusalem kulhpi kicim in ah a cian kik ding takteh minam dangte kumpi ahi. Kua kumpi ahi ta? Cyrus kumpipa in ah sal panin ah a to a to in ciahsak in ah, a ciah takteh mawk ciahsak dik lo, a gam kumpi huang, kumpi zek ahi budget khen, a gam uh a bang hi sing hoih suang hoih teng khen, biakinn lam kik o ci-in ah minam dangte hauhna tawh biakinn lam kilam ziahziah hi zen ahi. Tua mah bang tuni-in zong nang le kei ki-ap takpi in, nang le kei in um takpi in, Pasian vang in hong tang takpi in, tua Pasian vang leng kik takpi le hang Pasian hih lah ni. Tuni-in na omna hi Malaysia, minam dangte kiang dong nangawn ah a tang ding Topa ni. Adventist te khat veve ngaihsutna pen a hong dok kia na ngah le ci dan lungkim hi a. Pasian tuni-in ei hong gumkhia ding bek a a sisan luang hi lo hi tena. Gupkhiatna nasepna kihel a, kha mangthang tampi takte a huai dingin ah i Khristian nuntakna Topa'n deih hi. Helsem Topa'n pangpiaksak ta hen. Amen. Tua man tuni-in ah gengen ni ci leng, i gen ding om thei khante hi zongin ah, khangluite in ah ek tam lua, vok in kai lo a ci mah bangin ah, tam lua le zong i gen zong kitukal ding. Mate, tua khit tak ciangin ah i hunte zong sawt dingin ah, a gimawh a tawh zong ding in ah, tuni-in ah a diakdiakin ah revival and the Christian life, pianthakna le Khristian nuntakna, hihte gel pen kikhen thei ngei lo hi ci-in ah, tuni-in ah tho in ah tang in ah, tua i khuavak pen mite kiang i tan tak ciangin Pasian kiang pai khuavak in ah mite lung in ah a manlang sem ding a, minam dangte nangawn in i khuavak nuamsa in hong pai ding bel ding uh a, minam dangte hauhna nangawn i kiang tung in ah tua hauhna tung tawh gupkhiatna lungdamna thu pen a manlang kiman thei lo ding hi ci-in ah tuni pen khansa hi. Tua man tuni-in ah i genna i hawmna khempeuh Topa in a minthanna zatsak hen la, Malaysia i om ahi zongin, US ah gam thumna i om zong ahi zongin, gam leda nuntakna tawh nungta in ah Topa kiangah ki-apin i vang a tangsak, innkuan sungah pianthakna tawh a piangthak a khanglo, Pasian vang tawh a nungta dek bang kua, kuapi mi khat ciat i theihna Topa'n thakin thupha piaksak ta hen. Amen. Ni pia ci ni.